Dat Schöönste, wat mi bet nu vör kamen is. Nicola! Ik bün foorts woller dor. Aver Nicola, wat is denn los? Ik heff dat dunkle Geföhl, he is mi naföhrt. Aver du hest mi doch noch nich mal richtig goden Dag seggt. Maak mi en Drink. Maak mi bitte wat to drinken. Dat deit goot. Ik wuss ok, wat mi nu goot doon dee. Ik mööt mi eerst mal setten. Ja, sett di dor. So. Oh, Leevste, wo heff ik mi op dissen Dag freit. Un ik eerst, mien Leevste. Dat weer de Höll ahn di. Moin. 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 Wat kann ik för Se doon? Wi wüllt us fotograferen laten. Ja, denn sünd Se hier richtig. Wi sünd kamen, üm en Porträt von us maken to laten, wiel wi bold 40 Johr verheiraadt sünd. Grilleer ok. Wat hest du seggt? Dat Se bold 40 Johr verheiraadt sünd. Ja, dat weet ik sülven. Sünd dat hier allens Arbeiten von den Fotografen? Ja, dat sünd allens Arbeiten von den Meister. Un wat schall dat vörstellen? Dat is Mudder un Kind. Aha. Ach, ik gah. Ach, nu tööv doch. Wi wullen doch. Ik will nu aver nich mehr. Moin. Moin. Sünd Se de Fotograf, den all Froons leevt? Süht man dat nich? Nee. Na ei, Fro Hübsch, besser hett 't ja gor nich lopen kunnt. Dat Se so eenfach in de Wohnung von den Fotografen kamen, dat hett ik ja nich gedacht. Blots goot, dat mi noch ingefallen is. Mien Keerl. Bist du immer noch mit diesem Kung-Fu-Meester verheiratet? Ja, ümmer noch. Un wenn de di hier süht, denn is dat ut mit di. Du möst gahn, kumm. Ich versteck mich im Schrank. Nee, nich in'n Schrank. Kumm, kumm, kumm. Ich geh da jetzt rein. Dann kann ich mich gleich noch hier in Ruhe umziehen. Nee, nich. Ah, du büst ja de Letzte. Hallo. Hallo. Segg mal, wat maakst du denn hier, du? Du büst al dor. Ik dach, du wullst eerst övermorgen kamen. Dor hett sik en beten wat ännert. Aver wat maakst du denn an dat Schapp? Nix. Gor nix. Ik heff eenfach blots so ut Neeschier, versteihst du? Ja. Kumm, laat us rövergahn. Du, segg mal, wat is denn dat Schapp? Nix, gor nix, dat segg ik doch. Du warrst seker Smacht hebben. Wat is in dat Schapp? Simone, ik will nu weten, wat in dat Schapp is. Nee, kiek nich dorin. Bitte, spoor di den Schock. So gau schockt mi nu nix mehr. So, nu mal du mal besiet. Oh.